Díodh agus fáilte arás go Gaeilge mo chroí. Hello and welcome back to Irish from my heart. And if you're new here, díodh agus fáilte. San Ishan bé mé ag freagairt uair gceistena as Gaeilge. Tá féilechain i mo bháil. Níl is sum céim fad, is féidir lom an Gaeilge loirt ach ní dhearna mé ar YouTube roimh bíceannalta dom Jan cupán té, tá mé ag all cupán té, buin soltas. Ag loirt faoi té, an chéad cheist atá agam ná lions ná berries agus tato ná kings. Tá sin éis gá. Is fearr lom berries. Tá mé ag all berries anis. Ach tá lions gan caffeine agam agus berries le caffeine agam nach chur ceistrum céim fá. Ina rira, bhí lions an chun gan caffeine bhí sin níos sira sin an fá. Tá mé sprumlaithe. Agus kings nó tato. Ceapam tato. Leis an éirinne a rá ní maithlam crispy go mór go háirithe cash agus onion an ballú. Is maithlam éiad ach is fualam an ballú agus de anal tar éis. Tá brónarm ach tá sé fear. An dara cheist. Céir é an fácail is fearr leat as Gaeilge? Well, is fearlam níos mó na fácail a bhain agus ceapam ní chuimhinlam gach fácail. Ach seo é mo lista. Ar an céad dul sios gláte is éhanlam an adject sin. A chilíonn sé cute gláte. Chomaight le sin chálaí a chilíonn sé sin cozy. Is éhanlam an fácail sin as béarla chomaight suúrach is fácail aontaach é sin. Chilíonn sé mean ná nasty. Gus ceapam go bhfuil sin soláir ón fácail suúrach. An chéad fácail eile, smidú. Chilíonn sin makeup, bobaja. Bhí an fácail sin I ma ísean faoin ihe tháina. Chilíonn sé clown, bobaja. Tá sé sprí le rá. Agus get a big aisteach ach is éhanlam an fácail ach. Chilíonn sé bot, is éhanlam ach. Agus an ceann tá brónarm a lán fácail agam, vibe. Chilíonn vibe problem. Is fácail ar leith é ceapam an chéad cheist eile. Is the Gaeltacht Gaeltacht. The most beautiful part of Ireland? Well, braitheann sé sin mar tá mór an ceantar Gaeltachta ar fud na hÉireann. Nua na nál, I gcondé bhí, I náilmh, I gCorcaigh, agus aithne eile. Do you speak Irish with your friends or family often? Loirim Gaeilge ar líne, cúpla uair sa teachtain le mo chairde. Go háirithe le mo leantóirí ar Patreon. Tá an nasc sa chuir sios. Dala an scéal. De gná bulamid le chéile ga chocíis. A tá similgat is féidir le páirte glacu. Fuair mé a lán cheistena faoi na haachmaní atá ar fáil ar líne chun an Gaeilge a ólam. Top 5 resources for learning Irish. How can I learn Irish in the UK? For beginners learning remotely, what's the best thing you can do yourself to improve? And how can I also learn Irish outside your YouTube videos as well? Sulla nearm ein rud, dul mé mo chud Gaeilge ar scoil, mar sin níor úsáid mé ein achmaní ar líne. Ach úsáidim achmaní ar líne chun a choirú le daoine eile. Agus tá moltaí agam ó daoine eile atá ag fólam an Gaeilge. Ar an chéadal sios a lán na lachanna seo ar Instagram. Na rudaí bega, Gaeilge go deá, glowing with Gaeilge, Gaeilge le imar, má tá sim agad I néalga na halban. Is féidir leat Gaeilge agus Gaeilge a leanúint. Ar YouTube féic ar Learn Irish agus Gaeilge léimar. Déireann daoine go bhfuil cúla cathair ar TG cathair anúsáideach. Is seo don na páistí é ach tá sé anúsáideach má tá tú ag tosú amach. Tá cursa ar fáil ag DCU, Future Learn. Tá sé siar an aisce, so
céim fá nach munhí tú trélas. Tá a lán daoine ólas agam atá ag deanú an chuirsa sin. Agus déireann sé go bhfuil sé anmhaith. Málam an leor Complete Irish Beginner to Intermediate. Is féidir leat é a ail ar Kindle, tá sé ansír, agus ceapam go bhfuil sé an choirach. Má tá tú ag éirí do chud Gaeilge lorcha a chhlaach tú, is féidir leat mise a leanúid ar Patreon. Deanamid glí gach cookies. Chumaid le sin feic ar peg.ie faoi ar málam BBC Bite-Size. Curhí mé an nasc sa chuirsias. Curhí mé gath nasc sa chuirsias. Is éhín lom BBC Bite-Size tá sé an úsáideach agus míonn sé gath rud go solir. Bhí sin anáda. An chéad cheistela. An neanhí tú iirecht Gaeilge na Halban a ólam. Lá a bhain ba bhaithlumm tréal a bhaint as an Gaeilge na Halban a ólam. Ach ag an am seo tá mé ag díriú ar má Spanish agus má Idalis. Agus fragrann sin an chéad ceistela. Can you speak more languages than English and Irish? Is féidirlumm an Spanish a lort, níl mé ráhaid ach is féidirlumm é lort. Chumaid le sin tá mé ag fólam an Idalis ar an siomhidirlín Gaeltacht. Is ais aontaich í. Thosaigh mé mo cheachtainna Idalise mí lunasa ar Gaeltacht. Is éhín lom an tuirbhís. Tá réim se leathan múnseirí ar fáil ar Gaeltacht agus gasáis teanga. Is féidir leat na teangacha a ólam in áitrirbí. Is féidir leat níos mó ard a ail i gceachtainna ar Gaeltacht ná ar siomhidirlín mar Rosetta Stone. Cosnaí an Rosetta Stone €2 chun dlútas go thosathóir a ail. Is féidir leat fiche ceachtainna a ail ar Gaeltacht lei sin. Chumaid lei sin tá sé níos saoire na múnseirí atá as léine. Tríocha faoin géad níos saoire ina riire. Tá nasc cláinithe agam sa chuirsias. Má bhaineann tú úsáid as an nasc sin is féidir leat $10 a ail mar chreidmhas. Is nasc cláinithe é mar sin joí mé agad nuair a úsáideann tú a nasc. Choróí sé sin le ma YouTube agus mé féin. Má úsáideann tú a nasc gur míle mai agat. Má tá tú ag éirí an Idalis a ólam, málam Julia Zope. Thosaigh mé ceachtainna leithí mí lunasa agus níor ag mé í. Tá sí go chéantach. Anis, Bogimud Arai. Native to Belfast, I desperately want to learn Irish, but I'm so intimidated by its complexity. Nabi Burha, Tigam hu. An tain rud is féidirlumm a rá, inné a chéile a hógtar na cáislein. Castles are built one after the other. Rome wasn't built in a day. Bí dearfach, bí sketchaminach, tá tú ag fólam do cheanga ruchis. Is rud sketchaminach é sin. Cos a bhain taréis cosella. Níl cinse an bhfuil sin carcolóir as Gaeilge, ach is comma. Chomaid lei sin málam duit carde a amsú a tá ag fólam an Gaeilge chumaid. Bei sé níos spríal agus éasca an sin. How old are you? Cén issue? Tá mé aon bhléin is fiche díis. What is your favourite comedy movie? Oh, is éhín lom scan an grinn. Tá lista eile agam. Ar an chéadal sias, chaithí mé rá Dumb and Dumber. Hot Rod is scanan aontaich é sin agus ní acha lán daoine an scanan sin a caithí tú é a écail. Superbad is é Superbad an scan an grinn is fearlumm. Bíam sna trithí ceire nuair a écham ar Superbad. Gach am. Chomaid The Hangover agus Deadpool. Tá mé cinse go mé ag Johnny Jarmuth ar scanin ach. If/when you have kids, do you want to raise them through Irish? Gan aon ago, ba bhaithlumm éiad a thógáil as Gaeilge, gan dóid ar bí. Uirnta ceapam lá a bhain bé mé ag cant as Gaeilge le mo fáistí. Agus ní bheith is ag ma arcéile cad támuid ag rá. What are your favourite places to visit in Donegal? Ards. Ceapam go bhfuil sé na Harja as Gaeilge. The Heights. Tá céile sin. Ar nos Ards is éhín lom an áit sin. Tá sé go hálín. Tá a lán áitna álainne inú na nál. Tá sé deachar le roinú. Tá lán cuimhní agam an sin. Is Derry City good to visit? / what is good to see there? Is éhín lom dura. Tá mo chrí in nura get a big. Drastal mé ar cáiste in sin. Agus bhfuil mé le mór an daoine deasa. Tá an chathair go hálín.
Comaitla sin na bali tá siad ansimú. Cén fá nach bhfuil níos mó sima ag muintir na hÉireann sna Gaeilge nó nach nuasáidin siad beag an gach lá, mar hampla gur maigit dia ditch. An chéadal sios níl sin fear go thomláin, tá sim ag a lán daoine an éireann sa Gaeilge. Ach tá is agam cadatá tú gra. Ar an chéadal sios tá sé níos éasca chun an béarla a Lord. Ar nói, capan a lán daoine cén fá go bhfuil sé de dhí orm an Gaeilge ólam níor nachúsáidin a lán daoine antseanga. Agus tá sé fear, tá sé níos éasca an béarla a Lord. Ach I má bharúil féin tá sé antáachta chun úsáid a bhaint as do theanga chuchais. Ach ar an dráthúr ní ceapan gach duine sin. Comaitla sin agus tá is agam nach aontóí gach duine lom. Sa scoil ní cheapam go bhfuil go leor béim ar antseanga lortha. Agus aontaíonn a lán daoine lom, ní dhéanamid an scrúdú béal go dtí an ardteiste méireacht. De bharr sin níl daoine ábalta antseanga a Lord. Is agam nach bhfuil sé go thomláin na scoilhanna, caithimid antseanga a Lord a bhád níos mó sa seomra. Agus an rudéarnach atá agam le rá, tá a lán daoine ardnósacha faoin Gaeilge. Thula mé neartscéalta faoi daoine grána agus ardnósacha do dhaoine eile atá ag fólam an Gaeilge. Má tá tú mar sin, cén fá, bí cinálta, níl am agam do dhaoine mar sin leis sin ar nearrá. Má dhéanann tú bátún dearan daoine áirithe rud faoi agus tá sin ceart go leor, is féidir leat rud a rá, ach bí cinálta. A daoine ag fólam agus tá siad ag deanú a níhol. Ar waithleat ar deanga a chuneal beag, sin é má chéad fhí sin go thomláin as Gaeilge. Tásúlagam gur bhain sibh soltas. Inis dom má tá tú ag iarraidh níos mó ísean atá as Gaeilge go thomláin. Tuair ordóg suas dom, mana bhfuil tú ag deanú é, lean me sé ar Instagram. Is féidir leat níos mó Gaeilge a ail an sin. Dá má fatrúnaí gur míle mai agah asacht uair daciacht. Tá mé anmhuiachas. Tá a nasc dá má Patreon sa chur sios. Agus sin é gur míle mai agah agus slán libh. Lions a ríis. Dúirt mé go mícheart. Ar aon nós. Ach úsáidim achmaní chun ach úsáidim ach úsáidim achmaní ar líne chun a choirú le daoine eile. Is féidir leat fiche ceachtainna a ail ar tá. Is féidir leat fiche ceachtainna a ail ar tá. Is féidir leat fiche. So mála é. Ceapam go sé níos éasca. Ach I má bharúil féin, I má bharúil ach go dtí an ardteist imireacht. Go dtí an ardteist imireacht. Ardteist. I could have just said ardteist. That would have been a lot easier. Or ordorgs. That's what I get for trying to be smart.